jabang ini samika cerong parpi. Aprangsi berta tepi arjuita. Kijum kangri kangkrang pen gari ke vek henlo adai ke thenai pusi vot hatlang so along 31st National Road Safety Week Catalan pon. Ser longri adung adulong arum longle kangrai at ajok kaphere meme kasiklang. Pini kijutsi road safety arni dongkamukam cariali along Ajira Roy mukak ateran ahin pen road safety show kepaklang. Difu Police Station angkang atumi arni kang sa apor ho Difu lamding keda matowar along kido irrigation asai he mathingno along ihum ML05G2347 nagari hiremi me pen pachingkoy along adong raya rong rada tungum dun si bangithom atuma phan long sikot pen Difu Civil Hospital along sikelangji aphan ponlo bangithom angbong inut abangki ahir kang tangrak pen areng ahu ki solo husi birta rip dun apor hutlong sita ki thi kireng abirta klardak pen long dun dilang aphit police hatum pensi chepari denglo Kedamtang arkoi ni phai grade truck arni baithalang su OC Pawan Kalita pen patir piponsi wothatlang so ahiti along 31st National Road Safety Week Catalan pon bangso Catalan pon along Baithalangso Municipal Board Chairman Chandra Ronghang Chetongdun Anparta Baithalangso Municipal Board Ward Commissioner Atum Setame Chetongdun Sonsi Ongdung Ahawar Aradatum Chetongdun si RDP dun Lapen Aronatang pen gari motor ke vek atumaphan Baithalangso Municipal Board Chairman Ronghang Asangho pen Radaphan Thanpachirmi pon Jasemet Wathatlangso Karbilang PRCC Bridge Angsong along gari motor kapasang sedet Jiaphan Thanpachini pon Jongsi aron karkan pen ang tek ponlong lok pulote soda kakang sai pedo pon ji puta rong hang asang ho pen therpon anparta arta ki jum hek au sumar lapen kangri kangkrang pen gari kevek pen henlo kachepa helo nang ji arta cleaner ke pen aber au sumaratum aphan henlo api apu atum setame kilang dun kenang sot puhei hui klardak pen aluhi atum than pachini pon wothatlang so pen rajan ronghang news fast karbiang long Pini dongkamukam carialia thengno along Ajira Roy mukak ateran ahin pen towar angbong roadshow kapaklang pon muni datum bait ke vek ahut helmet chikuk vek nangji lapen arta ki jumate ningkan cleaner cap arta pen akibia tumaphan ke pavek vedet nangji kalite api apo atum setami adaido lapen hem kangsam bengponji lapen sika suring korapho atangka adai pinangji lapen kongtelong hong pi ke vek ahut pusitame side bell chekok vek nangji lapen kangri kangkrang pen kevek vedet jiaphan pachini pon bangso along dongkamukam in charge timung asangho chetongdun kheruni pen ransing teron news fast karbiang long rong khelan pen kachikoinot mate 19 number Dhansuri constituency angkang serlongri kakuti ronghang arong serlong jon pen chenglok hada kaprek arong aradatum dipu alang roy kedon adolong along longli kangrai punpun det ajok kacheleng kaphere meme along sido Pinpur me kedamtang ningkan kepso se akrang dolong kawe pen hadak pinangan aradatum kisungku apong lo chupi dunsi kongres a sorkar ke do bomahut bangso adim dolong pang nipi pen pininingkan kep angbong rat kacheleng warsai pilo seta barla apor langket hever ajok hadak baldar pitching mate retaining wall kavedet ajok longle ingrai ingdang bomsi pini kaphere meme alongsi chiklanglo Lasi non BJP Sorkar pen bangso adolong Ari Kimesen Boulder Pitching Selam PG Aphan hada radatum Chuningri Non malong sopan bertai donsna Karno Krushi Dhara Agro Gas Safety Device ahin pen Gas Safety Device lagi automatic system Nangli gas kang bok ke phere me huni pen chupa job ji bulode nangli gas safety device endek nangji Gas safety device ador lagi suri ki thom raphar phone pen Nangtum gas safety device pen ali ke long ji lage 15 crore sana insurance long pot po gas kom danglo buta nangtum laso device pen chini ikji gas safety device pen ajok nangli ka phere me huni pen nangli la pen hema long ke do tum jokon po gas safety device pen ajok nangli tum LPG gas above pen 20% and gas safe long ji gas safety device pen ajok nangli LPG gas booking na po pu aptek ta long pon ji
tong tung atum gas safety device pen ipen ajong gas kang bok pen apran dam nang lo lahai ri ahoni pen ka cepat jog ji aphan nang litum gas safety device and serak tang bok gas safety device kelong jilagi difu town outpost adung difu karbiang long silong injin la pen screen along ki do number long humri igno kardo Birta kang ton pen nang chiroi thulo. Dimasa khayang bong hasnu akur kithe chingrum si dhan seria long mailam ase arklidun bangso ase karkli henlo dimasa khaya tum kithe nai aselu pini hasnu det chingrum si dhan seri kothalguri along long mailam ase mesen pen arklidun alang litum ningkan ke thompleng det apisi bangso ase ar namaphan thongjir pon mate arkli pusi than sita difusa kemprai bigdung mate di masa akur angbong hasnu pen kaprek akur atumke ningkani silong batai isi uta than pini hasnu chingrung pet karkli along bomut bokan mesen lapen ningkan ke thomangbong ason kisung pen heluji pusi angtaralong klang uta than pon kansiri pen tingku difusa news first karbianglong Arjiding kloi pen Karbianglong pen Meghalaya ahoy thengpi kanghu pachimit me pen si arnibang ta Meghalaya ke ponver alam newspaper channel along anta theklong ponlo sitame kheroni Southern Forest Range Department along Ranger Chandra Singh Tiso kebang penajok border along thengpi kanghu avedet anlo sitame alang likeso penajok sai ke claim on edet ajok thengpi kanghu atum aning ke hangaling claim pon si thekpon longlo Bangsolam arjulong pen KSA Samson Teron aroatum rongkhelan arong along program kibida mahut tower along ML J 1633 attract pen thengpi ke pon bo mahut thekdun long pen attract khang si arju ke forest pen thangnat alo ave pen labangso thengpi ke Meghalaya si pon pupusi han ajok track khang check pen forest department aphan birta pachini la pen jengkha police station along ta birta pipen forest asakhi la pen police atum adim along an bangsi gari nep ingnang pen kheroni Southern Forest Range Department long an 1 kheroni pen ransing teron news first karbianglong ভৰ্তি ট্ৰাক এখন আমি লগ পালো তেতিয়া লগ পাই আমি কিছুমান তথ্য তেওঁলোকৰ পৰা বিচৰাত তেওঁলোকে কোনো এটা লিগেল তথ্য আমাক দিব নোৱাৰিলে वो क्या चोरी नहीं किया है आप लोग चोरी किया है तो ये स्नातु का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लिए बोला है आप लोग मालिक कौन है मालिक कौन है मालिक कौन है कोयलुम कौन नाम क्या है ओ सनातु कितना माल है ये माल कितना है सनातु है माल